Bienvenidos a este espacio de reflexión y crecimiento. Antes de comenzar nuestro viaje de hoy, si encuentras valor en estas historias, te invito a compartir este mensaje. A veces, un simple clic puede llevar una luz de esperanza a alguien que la necesita. Tu apoyo nos permite seguir creando contenido que inspire el alma. Gracias por ser parte de esta comunidad. Hoy, les contaremos una historia sobre el pasado, sobre las cargas que llevamos y sobre la increíble valentía que se necesita para soltar y renacer. Esta águila llevaba cicatrices en sus alas, recordatorios de un pasado al que se negaba a renunciar. Sin saberlo, ese pasado la arrastraba hacia abajo, hasta que tomó la decisión que cambiaría su vuelo para siempre. El sol apenas comenzaba a iluminar las cumbres doradas de las montañas cuando el águila desplegó sus alas. El aire fresco de la mañana acarició sus plumas, pero no le transmitió la ligereza que anhelaba. Cada movimiento era pesado, arduo, como si el cielo mismo la estuviera rechazando. Intentó volar unos metros, pero pronto el peso invisible la obligó a descender. Sus alas estaban marcadas por antiguas heridas, plumas rotas y gastadas que permanecían allí como testigos silenciosos de tormentas pasadas. El águila miró hacia abajo, posada sobre una roca, y se preguntó en lo profundo de su ser, ¿por qué no puedo volar como antes? Mis alas siguen aquí, pero algo me tira hacia la tierra. El viento soplaba con fuerza, como si intentara empujarla hacia arriba, pero el águila apenas podía resistir. El problema no era el viento, ni la fuerza de sus músculos, era el peso invisible de lo que cargaba, recuerdos, heridas, momentos que no quería olvidar pero que la mantenían prisionera. Se posó en la roca más alta y contempló el horizonte. El cielo era un lienzo abierto, infinito, pero sentía que ya no pertenecía a él. Sus pensamientos la mantenían cautiva. He sobrevivido a tormentas, a batallas, a caídas. Cada cicatriz es una parte de mí. ¿Cómo puedo soltar aquello que me recuerda quién soy? El silencio de la montaña le respondió con un eco suave, como si repitiera sus propias palabras, invitándola a escuchar más allá del sonido. El águila cerró los ojos y recordó. Vio imágenes de lluvias torrenciales, de relámpagos que habían rasgado el cielo, de momentos en los que pensó que nunca más volaría. Cada pluma rota era un recordatorio de esas luchas. Pero también recordó algo más, el dolor de cada caída, la sensación de estar atrapada en el suelo, incapaz de levantarse. ¿Y si estas cicatrices no son fuerza, sino cadenas?, susurró al viento. El águila desplegó sus alas una vez más. Intentó alzar el vuelo, pero fue un esfuerzo torpe y desesperado. El aire la sostuvo por un instante, y luego la dejó caer. La tierra parecía estar siempre más cerca que el cielo. Aterrizó de nuevo, exhausta. El sol estaba en lo alto, y su luz revelaba cada detalle de su plumaje viejo. Algunas plumas estaban quebradas, otras apenas se sostenían. El águila las contempló con una profunda tristeza. Me aferro a estas plumas porque temo olvidar lo que he vivido. Pero mientras las conserve, nunca podré volar como antes. El viento sopló de nuevo, esta vez más fuerte, como si quisiera darle una respuesta. El águila lo escuchó, y por un momento, sintió que el aire le hablaba. No todo lo que cargas es necesario. El pasado ya cumplió su propósito. Déjalo ir. El águila se estremeció. Era la primera vez que consideraba esa posibilidad, soltar, liberar. Pero el miedo la abrumó. ¿Y si al soltar, olvido quién soy? ¿Y si pierdo mi historia? El eco de la montaña respondió de nuevo, con una insistencia sabia, no perderás tu historia. Ganarás tu libertad. El águila permaneció en silencio. Miró el cielo, luego sus alas. Sabía que tenía que tomar una decisión.
El pasado estaba allí, aferrado a sus plumas, pero el futuro la llamaba desde lo alto. El día terminó con el águila aún en la roca, perdida en sus pensamientos. El sol se ocultó tras las montañas, y la noche trajo consigo un cielo lleno de estrellas. El águila las contempló y pensó, ellas brillan porque no se aferran a la oscuridad. Quizás yo también deba aprender a soltar. El viento nocturno acarició sus alas como una promesa. El águila cerró los ojos y, por primera vez, imaginó cómo sería volar sin el peso del pasado. La noche fue larga. El águila permaneció en la roca, pero cada destello en el cielo le recordaba algo que había vivido. No eran recuerdos fugaces, eran sombras que se aferraban a su mente. Cuando llegó el amanecer, abrió las alas con esfuerzo. El aire fresco la envolvió, pero no pudo despegar con fuerza. El peso seguía allí. No es el viento, soy yo. Son estas cicatrices las que me impiden avanzar. Recordó la primera tormenta que la había marcado. El cielo se había oscurecido, los rayos caían cerca y apenas había logrado refugiarse en una grieta de la montaña. Una pluma se rompió, y desde entonces, cada vez que la veía, regresaba el miedo de aquella noche. ¿Por qué sigo guardando esto? ¿Por qué me aferro a lo que me hizo caer? La montaña le devolvió el eco de su voz, pero el águila sabía que la respuesta estaba en su interior. Voló un poco más lejos, tratando de alcanzar las corrientes altas. El aire la sostuvo por unos segundos, pero pronto sintió el tirón hacia abajo. Cada pluma rota era un recordatorio, no olvides lo que sufriste. Se posó en otra roca y se miró las alas. Las cicatrices eran visibles, algunas plumas desgastadas, otras apenas colgando. El águila habló consigo misma, he sobrevivido. Eso debería ser suficiente. Pero sigo atrapada en lo que ya pasó. ¿No basta con haberlo vivido una vez? ¿Por qué lo revivo cada día? El viento sopló con fuerza, y por un momento el águila sintió que el aire le decía, el pasado ha cumplido su propósito. Ya no necesitas llevarlo contigo. El águila dudó. Miró hacia el horizonte y pensó en todo lo que había perdido, vuelos interrumpidos, días de dolor, noches de miedo. Si lo suelto, ¿qué quedará de mí? ¿Seré la misma sin estas cicatrices? El silencio respondió con calma. El águila cerró los ojos y recordó otra caída. Una vez intentó volar en medio de una tormenta y acabó en el suelo, incapaz de levantarse. El dolor fue tan grande que pensó que nunca volvería a volar. Ese recuerdo aún la perseguía. Cada vez que intentaba despegar, sentía que el suelo la llamaba de vuelta, como si el pasado le dijera, no lo intentes, ya has caído antes. Abrió los ojos y miró el cielo. Las nubes se movían lentamente, como mostrándole que todo cambia, que nada permanece igual. Quizás el pasado no es una advertencia, quizás es solo un recuerdo. Y soy yo quien decide si se convierte en una cadena o en un impulso. El viento sopló de nuevo, más suave esta vez, como para confirmarlo. El águila respiró hondo. Ha soportado tormentas, ha caído, ha sufrido, pero sigue aquí. Quizás no necesito llevar cada cicatriz conmigo. Quizás puedo soltar. El día avanzó y el águila permaneció en silencio. Sabía que el momento de la decisión se acercaba. Con el sol en lo alto, decidió intentarlo de nuevo. Abrió las alas, sintió el empuje del aire y se lanzó al vacío. Por un instante, el cielo pareció suyo, pero pronto el peso invisible la reclamó una vez más. Sus alas aletearon con desesperación. El vuelo se quebró y el águila se precipitó, chocando contra una roca antes de aterrizar en el suelo. ¿Por qué siempre acabo aquí?, jadeó.
El viento se convirtió en un espejo cruel, mostrándole cuán frágil era su vuelo. Miró el cielo que parecía tan lejano y sintió rabia. He luchado tanto, ¿por qué cada vez que intento volar, el pasado me derriba? Nunca podré escapar. Se arrastró hasta una roca y se quedó mirando sus alas. Tocó las plumas viejas con el pico y murmuró, estos recuerdos me recuerdan lo que sobreviví, pero también lo que perdí. ¿Cómo puedo volar si cada memoria pesa más que el viento? En ese momento de frustración, el aire susurró con una claridad inusitada, no es tu destino, es tu elección. El águila se estremeció. Era la primera vez que consideraba el pasado no como una condena, sino como una elección. Pero el miedo la abrumó. ¿Y si al soltarlo, olvido quién soy? El eco de la montaña respondió, insistente, no perderás tu historia. Ganarás tu libertad. El águila permaneció en silencio. Miró el cielo, luego sus alas. Sabía que tenía que decidir. El amanecer pintó de oro las cumbres. El águila seguía inmóvil, observando cómo la luz se deslizaba por los valles. El silencio era tan profundo que parecía hablarle. Abrió sus alas y sintió un murmullo en el viento, un mensaje que no era ruido. ¿Qué quieres decirme?, susurró. Y en lo profundo de su ser, comprendió que había algo que debía dejar ir. Se elevó unos metros, pero de nuevo el mismo peso la arrastró hacia abajo. No puedo seguir así, gritó frustrada. Cada intento termina igual. ¿Qué me falta? El eco resonó más fuerte, insistente. El águila cerró los ojos y dejó que los recuerdos volvieran, tormentas, caídas, heridas. Cada memoria era un golpe que todavía dolía. He guardado todo esto como si fuera un tesoro, pero en realidad, es una carga. El viento sopló con intensidad, y el aire le habló con claridad, el pasado ya cumplió su propósito. No necesitas conservarlo en tus alas. El águila abrió los ojos y miró sus plumas gastadas. Tocó una con el pico y pensó, si la suelto, ¿qué quedará de mí? Seré diferente. Podré volar sin ellas. El eco respondió con calma, como un consejo firme, no perderás tu historia. Ganarás ligereza. El águila respiró hondo. El silencio de la montaña no estaba vacío, era una lección. Comprendió que su entorno le mostraba lo que tenía que hacer. El infinito azul del cielo parecía invitarla, pero también desafiarla. No puedo seguir atrapada en lo que ya pasó. Si quiero volar, debo soltar. El eco resonó de nuevo, como celebrando esta conclusión, y el águila sintió un temblor en su interior. No era miedo, era claridad. Ya no veía sus cicatrices como símbolos de fuerza, sino como las cadenas que tenía que romper. El cielo estaba despejado, pero una tormenta se desataba dentro del águila. Se posó en la roca más alta y tomó una profunda bocanada de aire. El viento sopló con fuerza, empujándola hacia la decisión que había pospuesto por tanto tiempo. Ha llegado el momento. Ya no puedo llevar esta carga. Con un movimiento firme, el águila llevó su pico a una pluma rota. La tocó con cuidado, como quien acaricia un recuerdo. Dudó. El miedo la abrumó. ¿Y si al soltarla me quedo vacía? El eco de la montaña susurró con calma, animándola, no perderás tu esencia, solo dejarás atrás lo que ya no te sirve. El águila cerró los ojos y arrancó la primera pluma. El dolor fue intenso, agudo, como si cada fibra de su ser se resistiera. La pluma cayó lentamente, girando en el aire hasta posarse en el suelo. El águila la miró. Era pequeña, gastada, pero había sido parte de ella durante años. He guardado esto como un símbolo de mi lucha, pero en realidad, era una cadena.
El viento sopló suavemente, acariciando el hueco en su ala. Por primera vez, sintió una inesperada ligereza en un rincón de su cuerpo. Decidió continuar. Arrancó otra pluma, y luego otra. Cada una que caía era un recuerdo liberado. Tormentas, caídas, noches de miedo. El dolor seguía presente, pero junto a él apareció una nueva sensación, libertad. No todo lo que he vivido merece quedarse conmigo. Algunas cosas deben caer para que yo pueda volar. El suelo se cubrió de plumas viejas. El águila las observó y comprendió que no eran su identidad, solo fragmentos de un pasado que ya no tenía poder sobre ella. El viento sopló más fuerte, levantando las plumas y llevándoselas lejos. El águila las vio desaparecer en el horizonte. El pasado se va, y yo me quedo. Más ligera, más fuerte. El silencio de la montaña acompañó el momento. Abrió las alas y sintió la diferencia. Ya no eran tan pesadas. He empezado a soltar, y aunque duele, sé que es necesario. El sol salía lentamente detrás de las montañas. Sus alas, aunque todavía marcadas, ya no eran tan pesadas. Y aunque el dolor de arrancar las plumas seguía ahí, también había descubierto algo inesperado, una sensación de ligereza. El viento sopló con fuerza y el águila abrió sus alas, dejando que el aire llenara cada espacio vacío. Se lanzó al vacío. El vuelo fue diferente. No perfecto, no completamente libre, pero distinto. El aire la sostuvo más tiempo, y aunque todavía descendió, lo hizo con menos peso. He perdido algo, pero también he ganado. Ya no cargo con todo lo que me ataba. Pero comprendió que no bastaba con arrancar las plumas. Las cadenas más pesadas no estaban en sus alas, estaban dentro de ella. Se posó en una roca y miró al cielo, que parecía un espejo. Entendió que su verdadero peso no estaba en sus plumas viejas, sino en los recuerdos que aún guardaba en su corazón. He arrancado plumas, pero todavía siento cadenas. Están dentro de mí. Cerró los ojos y enfrentó esas memorias. Cada una era una voz que susurraba, no olvides lo que sufriste. El águila respiró hondo. Sabía que tenía que enfrentarse a esas voces. El pasado ya cumplió su propósito. No necesito revivirlo cada día. Es hora de decir adiós. Con una nueva determinación, arrancó las últimas plumas viejas. El dolor fue intenso, pero junto a él vino una oleada de alivio. Cada pluma que caía era un recuerdo liberado, una cadena rota. El viento se llevó los últimos vestigios de su carga hasta que desaparecieron en el horizonte. Y entonces, en los espacios vacíos, pequeñas plumas nuevas comenzaron a crecer. Suaves, brillantes, como promesas de un futuro diferente. Eran un símbolo de renacimiento, la prueba de que el pasado no era su destino. Se lanzó al vacío. El vuelo fue diferente desde el primer aleteo. El aire la sostuvo con firmeza, y cada movimiento fue más seguro, más poderoso. El cielo pareció abrirse ante ella, celebrando su decisión de soltar. Esto es la libertad. Esto es volar sin cadenas. El águila se elevó más alto de lo que nunca había imaginado. Las montañas se hicieron pequeñas, los valles se encogieron y el horizonte se extendió sin fin. El viento ya no era un enemigo, era un aliado, un compañero de vuelo. Soporté tormentas, caí, sufrí, pero ahora sé que todo eso fue una preparación. El pasado me enseñó a resistir, pero soltar me enseñó a volar. Miró hacia abajo y vio la tierra lejana, los lugares donde había caído, las rocas donde había descansado. Todo parecía pequeño, irrelevante. La tierra ya no me llama, el pasado ya no me persigue. Estoy más alta que nunca.
Descubrió que el cielo no tenía límites, que siempre había más espacio arriba, un horizonte más amplio. No soy mis cicatrices, no soy mis caídas. Soy lo que elijo ser ahora. Y ahora, elijo volar. El sol comenzó a ponerse, tiñendo el cielo de rojos y violetas. Las alturas desconocidas se convirtieron en su nuevo hogar. He logrado un vuelo que nunca imaginé. Y todo comenzó cuando decidí soltar. El águila voló libre, y su historia se convirtió en un canto eterno de libertad. Su mensaje quedó grabado en el cielo, en las montañas y en el viento, no solo como la historia de un águila, sino como la lección de que todos podemos liberarnos del pasado. Porque el mensaje eterno es este: no somos lo que dejamos atrás. Somos lo que elegimos ser ahora. Y soltar no es perder. Soltar es hacer espacio para aquello que nos hará volar más alto. Gracias por acompañarnos en esta reflexión. Que encuentres la fuerza para soltar tus propias plumas viejas y volar hacia el horizonte que te espera. Si esta historia ha tocado tu corazón, compártela para que su mensaje de esperanza vuele lejos. Hasta nuestro próximo encuentro.